Faatalofa atu tala fou a le Radio Samoa i lenei foi taeao, usi mai le faafofoga o tala o le Aso Faraile. Toatele leoleo na tali atu anapō i le faaoolima matuia na tulai mai i totonu o le faleaiga o le McDonald's i Stoddard Road i Mount Roskill i Aukilani. Toatasi le na faamanualia tigaina ai ma o lea na auina atu i le falemai, ae ave e leoleo le isi tagata e toatasi. Ripotia o le ua faamanualia ma le ua taofia nei i lalo o vaavaaiga a leoleo e iloa lelei e le tasi le isi. I ata na pu'e mai e le Herald o lo'o maua ai le tele o le toto masa'a i totonu o le faleaiga, ma e tusa o le tea o le 8 anapō lea na tupu ai. O le a faaauau pea ona vaaia leoleo i lea vaega o Mount Roskill, ma ua faamautinoa mai ai foi e le ofisa e lē o i ai se tulaga lamatia i le soifua o tagata lautele ona o le mea na tupu anapō, ma o lo'o i ai lo latou talitonuga o le vā lava ia o tagata toalua na aafia. Toatele tagata Wellington o lea o le a see i le laasaga lona lua o sa o lo'o faia nei i le faaaogaina o le suāvai. Amata aloaia mai le Aso Lulu o le vaiaso fou ona aloaia le sa e lē mafai ai ona toe faaaoga sprinklers ma irrigation systems lea o lo'o fui ai togalaau i fale o aiga, ma o Wellington, Porirua ma Upper Hutt lea o lo'o i ai i totonu o le sa. Mai le Pulega o le Suāvai a Wellington le Wellington Water e lē faigofie le faaiuga ua faia, peitai ua faia ona o lo'o tau faasoasoa le faaaogaina o le suāvai. Ua faamautinoa mai ai foi e mafai lava ona fui togalaau e faaaoga ai fagaau i so o se taimi, pau o lea, e lē tatau ona tuu saolotoina. E le o aofia ai pisinisi i le sa ua faailoa mai, ma ua toe faamanatu ai foi le pulega i pisinisi latou e tatau pea ona faasoasoa lelei le suāvai. Ae i liki ua toe maua nei, e silia ma le 3,000 liki i totonu o le taulaga faatau o Wellington, ma o lea o lo'o galulue i ai le Pulega o le Suāvai e taofi. O le 30 tikeri faasolo i luga le vevela o lo'o taua mai e oo i ai le faaiuga o lenei vaiaso, ma e le gata o lapataiga i le faigofie ona tula'i mai ai o se mū, ae o le faamanatu ia vaai lelei fanau. Mai le Ofisa o le Vaai Tau o le tele o vaega o le atunuu o lo'o faamauina le faaauau pea ona a'e i luga o le malosi o le vevela. Ma e itiiti se vaega e to'ulu ai nai uaga, peitai, e toe fo'i lava i le malosi o le vevela. Fai mai ai ia mataalia ma tuuitiitia le avanoa e ono tula'i mai ai se mū, ma ia mautinoa e siaki muamua le tau ae e le i faia nisi faatinoga i fafo i le lā. Mo le mautinoa o lo'o saogalemu tagata mai le ono tula'i mai o se mū o lea ua amata aloaia mai le taeao nei le sa mo le ogatotonu faasolo atu i Saute o Canterbury, ma ua taofia le tumau ai foi ma pemita e mafai ona fai ai se afi. Taliu mai le pitolaau a matua, ua faamanatu le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia mautinoa o lo'o lava le vai i tino o pepe ma fanau iti, ma aua ne i soona i ai umi i le lā. O ai foi le matua e le o mautinoa ma ua popole i lana fanau ona o le vevela tele o le lā, o lo'o fautuaina le valaau o le Healthline. A o faamauina ai pea la le vevela tele o le tau, na toe maua lava ananafi le mafuaaga o le motusia o le eletise o lo'o alu aga'i i laina eletise lea e faaaoga e trains i Wellington. Faamaoniga le Kiwi Rail o le soso'o ai pea o aso o malosi le vevela o le mafuaaga lea o le fefete o uaea nei e alu aga'i ai le eletise mo trains ma motusia faafuasei ai. Mai le Kiwi Rail o lea ua maea toe faaleleia ma ua i ai foi faaleoleo e foia ai le toe tula'i mai o lenei faafitauli. Ma i le taimi lava e tasi, o lea foi ua faasolo ai ma suesuega. Ma tala faaiu, e toatele tagata e lē toe taumafa vai suamalie po o fizzy drinks pe afai ae faapipii i ai lafoga. O le tali lea ua sau ma se tasi o suesuega fou na faia i Amerika, ma ua finau mai ai tagata o le soifua maloloina i Niu Sila nei, e aogā le faia o lafoga. E silia ma le kuata o fanau iti i Niu Sila e fiafia i vaiinu suamalie. O le suesuega na faia na fua lea i luga o le 33% faaopoopo ua alu ai i luga vaiinu suamalie i le Malo tele, ma na maua ai le sau i lalo o vaiinu suamalie na faatau e tagata. A o fai mai ai nisi o le soifua maloloina o se faiga lelei le faaopoopo o le lafoga i luga o vaiinu suamalie, e le o se faiga amio o ave i ai le faamuamua a le Minisita o le Soifua Maloloina Shane Reti ma le faigamalo. Tusa ma le 50 atunuu e aofia ai nisi mai le Pasefika, o lea ua fai a latou sugar tax, peitai e foliga mai e le o mulimuli ai Niu Sila i le taimi nei. O tala na a le Radio Samoa, manuia le taeao.